Yes, we still kack on top Nigeria Decide. Now we still tanda gidigba put, and na still your number one chairman ogbonge TV station be this, Wazobia Max TV. We still tanda gidigba on top UHF channel 57. And this one na Nigeria Decide. The reason I dey talk am na because of say we don dey tell you all the ogbonge tori dem wey dey shele for inside the election wey dey take place today, the presidential election and NASS. We don dey tell you all the updates, dey give you all wetin dey happen since, dey come one by follow. And I dey always dey remember this word from this great man wey e be say when it comes to the world politics, when it comes to all the presido dem wey don represent for this world, I no dey forget to remember him name. Na only him be only one man wey come outside say, "Government of the people, by the people, and for the people." When he talk that word, we really, most of us no understand wetin he dey talk, but every day wey be say the day dey break, we dey get to dey understand this word, say the power of every government, e dey your hand, e dey my hand. Na our hand e dey. But e get one thing wey e be say one very intelligent man write wey be say me, I go like to tell our people to just make us wake up a little bit. He say, "Unfortunately, today, we are in a world where charismatic without character, na we dey see plenty, plenty for inside our society. A world of businessmen and women without principle. A world of talented people without conviction. A world of intellectual without morality. A world of visionaries without value. A world of leaders without conscience." This whole thing, e come dey shock all of us. He say, "A world of leaders without conscience." He say, "In such a world, if you want to be the best, then you must be a person of character. Because lack of character na the reason wey be say crisis dey dey. Because we get foundational problem of character, not be just to dey talk, but to build character na for you to dey do good things, dey lay am small small day by day." But before I go jump enter the matter, I start to dey talk am, make we jump enter field, make we go see wetin dey shele, wetin dey happen from Boma Amadi. Make we go hear wetin e dey talk. Boma Amadi. Yes. Correct. Yes. I greet you well well. Omiragwa. Yes, where you dey now? Yes o. Abeg, tell us your location. We dey for inside Rumuolumeni right now. Okay, wetin dey happen for there? Well, a lot of things dey happen. Well, a lot of things dey happen, but I get an ogbonge man wey dey here with me. I for like make him use him own mouth take tell una. Okay, make e fire down. Of the people wey dey watch, you fit just introduce yourself for us. You fit just introduce yourself for us. My name na Honorable Tony. I been dey for Rivers State House of Assembly before. I been dey for Rivers State House of Assembly before. Now, as God make am, na me be the acting managing director of Rivers State Signage and Advertisement Agency. I greet una well well. Okay, sir. Well done, sir. So, as an ogbonge man for inside this Rivers State, you go fit tell us, you don vote your own vote this afternoon? I don vote. And wetin I see here, wetin I see here, my mind dey sweet well well because the people of Rumuolumeni, all of them comot come vote. Comot come vote. They say they fit wait to comot this bad government wey dem dey see. Okay. Okay, so now as you don vote finish, how you see the process for here? So far, so far, any problems don dey as you come vote and as you still dey, dey watch? Problem no dey. Everybody come in their numbers. Dem dey happy. They say they wan participate. They wan na their power. They wan see how dem go fit use their voters card, bring whoever fit use their voters card, bring whoever wey dem like to rule them. Okay, now talk about the voters and their card. How the INEC dem dey for here? How their performance and the card readers too? Any issues for that angle? This INEC wey I dey see so, if dem continue like this, I think say dem go make progress o from wetin we dey see so far. But wetin my people here say make I tell una be say make the result wey dem dey, all of them come put their hand, make dem see am o, make e reach where e suppose reach. Na im make all of them, since wey dem vote finish, every one of them sit down gidigbam, say dem go defend their vote. Dem go make sure say their vote count. Na im make all of them dey here gidigbam. All right, you don hear from the ogbonge man. So wetin you get to tell me again about this center, this Rumuolumeni? Okay, so far so good. The ogbonge man there don talk say things dey go well. But you on your own, I for like to know how the whole settings dey go for there in terms of the security situation and the voters dem. How the situation there dey go from your own look, as e be for you? From wetin I see as I Okay, from wetin I see as I come here dey observe, I don notice say the people dem dey take them in batches into the place where dem dey go vote, and they all dey stand for line. I notice some policemen wey dey for the entrance of the place where dem dey enter to go do their voting. And people dey here dey wait for their turn, one after the other, for them to go cast their vote. And when dem vote finish, dem waka dey go their house. This na wetin I don observe so far for Rumuolumeni. So far so good, everything dey peaceful for where you dey. Okay, I still get another ogbonge man here wey, yes, I still get another ogbonge man wey I wan talk to again. Make I hear from am too. Okay, good afternoon, sir. Afternoon. Okay, so you fit introduce yourself to the people wey dey watch for house. My name is Chief Wobo Oho, JP. Okay, Mr. Oho, how you don see this election process so far? First of all, you don cast your own vote? Yes, sure. Okay, so when you come to come vote, how the whole process be? Just tell us. Well, the process is very peaceful and calm. And if other wards and other LGAs are like this, I think nobody will complain. Okay. Any problem with the card reader? See the INEC performance for here. Any problem with the card reader so far? There's no connotation on any of the card reader. It's peaceful and the machines are on progress. All right, so una don hear from am live and direct. He say everything from him own side. He say for For now. Okay. What we have seen for now. For now. So you hope say e go continue like this, abi you dey intend say make any issues dey? We pray for the machine to continue like this for now. E go continue to work like this. E go continue. Anyways, una don hear from am and other people dem too wey dey around here. You see as dem dey calm, dey show you say things dey go on smoothly for inside this Rumuolumeni polling unit, and everything dey go smoothly. So we hope say na so e go continue till the election for today go come to an end. Okay, Boma Amadi, thank you well well. According to wetin the man talk for there, he say for now, everything dey go well. So abeg, make you still dey there to dey give us report wetin and wetin still dey shele for there. So make we take am say for now, for Rumuolumeni, everything dey go siriri werere. Make you tell us anytime wey be say you see anything, when e be say e dey one kind, make we dey follow up with wetin dey happen for the field there. Anyway, na for here we go for come back. I tell you now before say today na fire for fire, because we must cack here on top Wazobia Max TV. Dey give you the tori one by follow. And right now, I want to introduce myself. My name na dem dey call Ochuko Omiragwa, the only man wey say make e be like that for national peace, equity, and justice to reign based on tradition. Oh, gwoko, gwoko. We don tanda gidigba on top Nigeria Decide. And now we go just chook our eye, since we don dey talk about some of the presidential candidates. We don talk some of the ogbonge ones. But right now, I want to chook our eye for the one wey be say e dey represent the PDP, People's Democratic Party, alias PDP, their presidential candidate wey be Alhaji Atiku Abubakar. Make we chook our eye for Alhaji Atiku Abubakar. But before we go start to dey talk about am one by follow, I no cack for the studio alone. I dey with one man wey e be say when e come to talk talk, e man dey talk the way e suppose to talk am, because e no dey add pepper, e no dey add sugar, e no dey add salt. E dey talk the matter the way e suppose to be. Ladies and gentlemen, make una help me welcome no other person but Chinedu Ama, na public affairs analyst and na also energy consultant. Thank you, bros. Ah, Chinedu, your body energy. I greet you now. Energy for the body. E full am. I believe that part, energy consultant. Na energy na we dey take survive, energy. Yeah, thank you well well. Today when we come here, you know, na very critical time na Nigeria dey. Very sensitive time na Nigeria dey. Yes. And today they decide who go lead Nigeria for the next 4 years. Yes. Just tell me how you feel about the whole settings, right from that yesterday dey come till now? How the atmosphere be? The way I take see am, everywhere be like say e calm one kind. E still be like say tension dey o, but e calm. E no be like 2015. Just that 2015, everybody dey like say cloth wan tear for road. You know when you wear cloth wey tight, dey waka inside market, you dey fear. 2011, the same thing. But this election, e calm one kind. People dey vex. But the vex no be like say na the old vex. I mean, we fit even talk say this election be like say na im don one kind dey peaceful pass. Even though say we know say we don dey hear news o, say some people don fall for some kind place. Exactly. Na there I wan go. You be current man wey e be say you dey get news from everywhere. The internet dey there. Reporters dem dey throw story dey come from right, left, center. So far so good. From stories dem you don hear for some kind little little place, you still see am say the tension no really still high for some part of the country. E no get how e go be wey tension no go dey some places. In fact, wey people no go react in a certain manner. I don't know how to put am, but we don be very difficult people historically. Kind of strong word o. No, na we be I no gree na. I no gree, I no gree. I no gree, I no gree. We dey tear, we just dey tear the shirt dey go. So I no sure say since dem born me, I don see election wey by this time places never scatter. You understand? In fact, since technology come, wey we start to monitor elections from like 2007, 2011, this so far don get the least case of reported violence. In fact, you dey see violence in pockets. We see one or two places for Rivers State. We dey see live videos from Aguda, Lagos. Okay. And that one, I just say that they stone the, na Rivers State that be like say don fall like two people. The Lagos one, I just say that they fight ballot box, beat some people. By this time last election, that one na, e get one other journalist now wey hide under one place dey report for last election. You remember that guy, abi? Yeah, we remember the guy. So, but this time we never see am like that. So even though say everybody dey apprehensive one kind, like how e go be, how the turnout go be, but so far so good. So far so good. Everything dey go. E dey go, e dey go one kind. Anyway, I like the way you just tear the story because they say, "I no gree, I no gree," na dey tear shirt. Normal. Anyway, my people, we go start to dey chook our eye, dey enter the matter one by follow because they say, "Bring my cap, bring my cap." Na small pikin take touch big man head. Now, we want to look the case of Atiku Abubakar, GCON. Atiku Abubakar na one man wey be say they born 25th of November inside the year 1946. Na Nigerian politician, a businessman, and also a philanthropist. He served as vice president, the 11th vice president for Nigeria from 1999 to 2007, under the presidency of Olusegun Obasanjo, under the People's Democratic Party, alias PDP. Now, make we chook our eye enter e educational background small. Atiku Abubakar, na one person wey be say e papa no believe in the Western education at all, at all. E papa even try to stop am sef, say make e no go school. But that time, when dem gbab e papa, say e papa wan stop am, na dem jail e papa. Dem jail am. But last last, one Aisha Kande's mother, na im come be the person wey come pay to make sure say Atiku come go school at age 8. Na im come enroll for inside Jade Primary School for Adamawa. For 1960, he was admitted into the provincial secondary school wey dey inside Yola, where he dey very good at English and literature. But when it comes to physics, chemistry and maths, in short, the whole share dey drag am come back. E dey struggle for that one to move go front. Dem no gree, dem no gree at all, at all. Dem hold am come back. But last last, he still come outside. He still use grade 3 take come outside for a WAEC and GCE in 1965. He come try to enter First College for Kaduna. But at the end of the day, he no come fit scale through because of why? The maths wey e be say dey drag his share dey come back. He no fit get maths for O level, he come make dem drop am. But he come work briefly as tax officer for inside the Regional Ministry of Finance. From there, he come get admission enter the School of Hygiene inside Kano for 1966. He come graduate with a diploma in 1967. He come serve as an interim student union president. Now, he don tey, Na there he start. He don tey dey pursue things for inside all this kind matter. He come enroll for law in diploma for Ahmadu Bello University. When e be say na through scholarship, all those time na e dey easy. Through scholarship, na im come still enter. And na the government of that time, na im give am for 1969, during the Nigerian Civil War. He come get job, he come get one small job inside Nigerian Custom. Na for there the whole thing take start. Na him too na co-founder of the Intels Nigeria Limited, an oil servicing business and extensive operations in Nigeria and abroad. Him also found Adamawa Beverages Limited and the American University of Nigeria, AUN. All of them dey inside Yola, Adamawa. Make we chook our eyes small enter e political career. Atiku Abubakar first run enter inside politics, no be today, na since 1989 e don enter. No be today at all, e don old well well inside the thing. But then e dey behind when e come under the governorship campaign of Bamanga Tukur. When e be say then Bamanga Tukur na be director of the Nigerian Port Authority. You see where the connection come out from. That time e be like boss. So him just follow am for back small small. E first gubernatorial run na on 1st September 1990, Abubakar announced his Gongola State gubernatorial bid. A year later, before the election come hold, Gongola State come divide, they come break am into two, namely Adamawa and Taraba State by the federal government. But Abubakar come fall enter the side of Adamawa State. After the contest, he come win the SDP primaries for November 1991. But they come disqualify am. And no disqualify am, na the government, from contesting the election. Make we look e first presidential run. For 1992, he come launch another bid again. He say at least make him still try small small too. Under the platform of SDP, Social Democratic Party, he no dey successful at all at all. He no dey successful. He come third. He come third when he lose to MKO Abiola and runner-up na Babagana Kingibe. Kingibe, yes. Now, his second gubernatorial run, that one na for 1998. Abubakar come launch another bid again for the governorship of Adamawa State under the platform of PDP. He come win that one. But before they swear am in, they come handpick am say, "No, come be VP." Baba carry am go national. They come carry am go national, just like the way they still do Goodluck, one kind, one kind. But last, last, they come carry am enter there. But so far, so good. Na there him take start the whole thing. But when you look am well, you find out say him too, no be person wey e be say na today na e start inside the race. E no start today now. E don tey. And e don get a lot of experience. Now, make we chook our eye enter the man wey dem dey call Atiku Abubakar, wey na be the flag bearer of the People Democratic Party. PDP, yes. Now, make we look the kind of weight im don gather one kind. Before now, we dey hear plenty, plenty story. Afenifere, PANDEF, Ohanaeze, all that supporters dem. All of them, they endorse am and all that. But basically, I would like to ask you how you see Atiku first. I respect the man. Anybody wey don dey this matter for over 30 years deserve respect. In fact, the first time wey I pay attention to the man na prior to PDP primaries of 2015. Atiku went live on Twitter and for about 3 hours, he dey do Ask Atiku, hashtag. And people wey dey Twitter know say Nigerians for Twitter, their own no good. Because you no know who dey talk. So the way that they tear people shirt for that place, if you wear white, you wear lace, they'll first pour you palm oil first. To take stain your body. E go stain you well well, then they'll now use hand rub the palm oil for your body before they start to tear the shirt. The guy stage everybody o. People dey ask, e dey answer everybody. On Twitter. On Twitter, I follow that conversation. And wetin marvel me that day na how the guy take arrange im facts before e come. They say they hold you for corruption for here. Gba, my guy don share link, share document, say download. Say, see wetin these people talk. See wetin this ones talk. See this, see wetin this ones talk. I look the guy finish. I say, this guy, which way na? How far? So from your own view, you see am like person wey be say e get way to fit manage this country well. Now, when I no go talk, fit get Nigeria working according to wetin im talk. Between me and you, I no go talk yes, I no go talk no to that question, and I'll tell you why. I no believe say anybody get standard operating system or standard manual to take fix Nigeria. Why you talk like that? Because we are a diverse country where we get different levels of craze for different places. Why I talk like this? I talk like this because shey na person dey Borno dey shoot im fellow human beings, im fellow countrymen. They say na Boko Haram. Some people dey here for some years, dey bomb pipeline, dey kidnap people, they get different name. Just last year, in fact, just last 2 weeks now, wey just pass, one guy just say, okay, say no tell the people make dem no vote again, say make dem go vote. We dey craze. So one person no fit get blueprint to cure all of this craze. Now, when you now go deep into am, na factor of the person wey dey leadership, one, the National Assembly wey dey behind the person, wey dey work in line with the person, two, and then the leadership at the state levels as well. And me and you, wey dey the country as well, our ability to speak up, to respond to leadership. Because, like it or not, the government we have today, they are not exactly applying the best methods in leadership, policy-wise. Because if those policies were perfect, we for don see sharp growth over the past 4 years. Talking about policies, Yes. Wait, I'm sorry to cut you there. Talking about policies, now, one of the word wey e be say Atiku talk for im manifesto, Yes. e focus more on restructuring Nigeria and privatization. That na one thing wey be say we go chook our eye put if we come back. We wan jump enter one small shikini break. Ma go take small Odara juice take kpef my throat. We dey come back now, now, now. No go anywhere. Nigeria Decide dey continue. Eh? They just tell me say ma go emergency break. Wetin happen? I never.